Ond chips yma, gyda'r tembi yma. Helo! Chroeso i Llydaweg. Beth mae hwn yn neud yn Llydaweg fi'n clywed chi gyd yn gofyn? Wel, cael ei ladd gan y traffig a croesi'r helg a'r pobl hyfryd yma. Na, i fod yn ddifrifol, dwi yma i weld cystadleuaeth roc newydd sbon sy'n cael ei chynnal yma yn rhywle yn Llydaweg. Lot o grwpiau Cymraeg yn cystadlu yma hefyd. مدنا مرة يزهول تخلي كاسي ربي أو نادي في التقول تخلي كاسي دي ربي أو نادي في التقول. Very thirsty, it's so hot, you know, mae'n dwym. Fel ych chi'n gweld, dwi wedi cyrraedd y Gŵyl Roc. Laf yna mae'r llwyfan a dim lot o bobl mae fi'n gwybod, ond mae yn gynnar dros ben. Ond nes ymlaen mae Maffia Mr Huws a Meic Stevens mynd i chwarae. Felly, dwi'n meddwl, fi lawr o weld beth sy'n digwydd, ie? Ses ennemis, tous ceux qui rôdent, qui détiennent la nuit pour te priver de l'eau, sont en marche, qui nous effacent, contre ces ennemis, la lutte sera chaude, car le vent ne nous porte déjà plus, qu'on se rêve amer, qu'on rêve américain, bien du bout du monde en conquérant, c'est bien, ses ennemis, allez. Tous les sons dans le corps sont nos ennemis, ils viennent en ennemis, choisis ton âme, sont nos ennemis, oublie tes Mae'r mudiad ysgolion meithrin Llydaweg a'n diwan a drefnodd yr Ŵyl yn meddwl ei bod hi'n bwysig heddiw i droi at gerddoriaeth modern a chyfoes. la musique de tous les jours. Accuse sans savoir le vrai, dans les rumeurs qui pèsent sur nous, tant de rumeurs, c'est déjà trop. Écoutez les rumeurs qui pèsent sur nous, j'en appellerai aux dernières radios. Qu'elle dise bien que l'on se trompe sur le dernier radio, que l'on m'accuse sans savoir le vrai, qu'on n'ait plus rien quand on est tombé de solo, dans les rumeurs qui pèsent sur nous, tant de rumeurs, c'est déjà trop. Écoutez les rumeurs qui pèsent sur nous, j'en appellerai aux dernières radios. Siw, Cymraeg yn y siop. Ma'n yma ni gael gard o'r boi yn siwr o fod. Helo! Ti si siarad Cymraeg? Ydw. Siwmai? Siwmai. Dysgu Cymraeg ti'n neud? Ydw, rwy'n dysgu Cymraeg. Yn le? Yn Llydaweg neu? Yn Llydaweg. Rwy'n wedi dysgu Cymraeg yn Abertawe tipyn bach hefyd. Ti'n siarad Llydaweg? Ydw, fel iaith genta. Gwydde, un beth fi eisiau gwybod yw beth yw sefyllfa iaith Llydaweg y fan hyn? Wel, mae mwy o pobl ifanc yn dysgu Llydaweg mewn ysgolion ar y foment ac gobeithio mae'r sefyllfa yn gwell. Gwella? Gwella, rwy'n credu. Beth yw cylchgron hyn? Mae hwn yn Llydaweg ydi? Dyma brema, diachla Cymdeithas yr iaith? Cymdeithas yr iaith Llydaweg.
Anw ydy ysgol yn Imsaw, anw Cymdeithas yr Iaith Llydaweg ydy ysgol yn Imsaw. Felly mae beth yn edrych yn dda iawn i'r iaith Llydaweg, ne? Wel, dyma'r cyrchgrawn yn Llydaweg i gyd. Da iawn. Fi'n gwybod bod recordiau Cymraeg dwi'n sy'n ffinist. Ydy, Meic Stevens yn yr... Pa mor boblogaidd mae'r ennig? Mae'r pobl ifanc yn hoffi Meic Stevens. Erwan Cenefo wedi croes i'r afon yn afan tir na nhw wyt ti'n yfed nawr. Erwan Cenefo hen ffrind o Llydaweg wlad y llwybrau tywych dim goler wawr. Dwi wedi croesi'r môr i gwlad y dall ar fyddar gyrru lawr y lôn le fies di o'r bran barod wedi'r un lle i fynd i'r ffes nos ola bydd ddim dawnsio na yfed gyda'r ffrindiau wrth y tân. Erwan Cenefo mae'r Ffrancwyr wedi methu sim goler gwir i nhw sim iechyd mad. Wyt ti'n werthin am ei benne dros wynebau pren y byrddau cewn cwrdd di hwnt i'r bedd mewn breudd wydion. Wedi croesi'r môr i wlad y dall ar byddar gyrru lawr y lôn le fies di o'r blan barod wedi'r un lle i fynd i'r ffes nos ola i ddim dawnsio yfed gyda'r ffrindiau wrth y tân. Meic, wyt ti a fi yn sylweddoli pam mae Llydaw yn fendigedig. Esboniau pawb adre? Beth ti'n licio beth i'r lle? Wel, dyn nhw gyd dod ma nawr, achos mae'r tywydd yn bendigedig, mae'r bobl yn bobl da, mae bla bla bla. Ti'n meddwl bod syniad da gael Gŵyl Roc i grwpiau Celtaidd yn Concarneau, oherwydd mae'n le hyfryd yn e? Ydy, ond, wel, y Gŵyl Roc, ie, mae hwnna'n syniad da. Wel, maen nhw'n neud e. Dwi'n meddwl Diwan sy'n neud e. Mydiad meithrin y Llydaweg, dwi'n meddwl sy'n neud e. Ond, wrth gwrs bod e, mae'r lle yn hyfryd, mae'r auditorium yn hyfryd, lle naturiol, erioed mae festivals yn Llydaweg wedi bod fel yna, maen nhw wedi cael nhw mewn llefydd hardd, chymod, jyst dim mewn canol rhyw cae rhywle, a mae popeth yn iawn, mae popeth yn mynd araf, neis, pawb yn hapus,
A ti'n mwynhau di dan? Ti'n mwynhau di nan mor bellede? Wydw, bob tro dwi'n dod I fan hyn. Ys gwbl o storiau diddorol y ti wedi o bethau sydd wedi digwydd I ti tra bod ti'n Llydaw? Oes, lot. Ddoi nhw'n ffit I gael ei ddarlledu? Os un ddoi nhw'n ffit I gael ei ddarlledu? O, na, maen nhw gyd yn lan. O, ti wedi ddweud ni? Ie, o, diw, na, bydd ddim diddordeb gan neb, chymod, bobl. Hello, viewers. Na, mae just bawb yn, mae bobl yn laid back fan hyn, ti'n weld fel wyt ti'n gwybod. Ti wedi bod mor blan? Un o ddoi waith. Wedi, ie, wel, ti'n gwybod. Fel yna mae e. Ond da fi. Mae'n rili neis, mae'n well na ti ddewi. Chwarae'r dinan o ti yn y gwyl yma, neu Na, sband ti? efo'r Cadillacs, ie. Royal Rhondda Philharmonic Orchestra. Mae'n yma ni gael golwg bach nawr ar raglen yr Ŵyl. A fel ych chi'n gweld, braf de, mae'n para am 2 ddiwrnod, sef Samedi, dydd Sadwrn, a Dimanche, dydd Sul. A wrth edrych tu fewn, chi'n gweld, fan hyn, yma ie. O lot fawr o grwpiau yn trial yn y gystadleuaeth yma, gan gynnwys rhain, tas ili, sy'n ddiddorol dros ben oherwydd maen nhw'n gyfuniad o aelodau o Llydaw a Tunisia. Maen nhw'n canu yn iaith berber, a mae'r gitarydd blaen wedi chwarae ar record nos di nos da Meic Stevens. Anarferol, ond da, fel chi'n mynd I weld nawr. تخشش دي فرنسا تاني الجنبة مسير فاستمر ورث بغارة تيدي تسوى النايد مسير واساد نطق ويزا هذا دي بان ويلاس واساد نطق ويزا هذا دي بان ويلاس وفي تخشش دي فرنسا تاني الجنبة مسير فاستمر ورث بغارة تيدي تسوى النايد مسير واساد نطق ويزا هذا دي بان ويلاس واساد نطق ويزا هذا دي بان ويلاس Hyfryd iawn wir, dol Llydaweg. Dwi nawr yng nghanol hen dre Concarneau, sy'n le hyfryd dros ben, ond mae'n llawn o hen dwristiaid ychyfi. A drwch, le tres ariston, drwch o beth ar enw gwrthyd. Drwch o fan hyn. Pethau wedi torri, a mae rai pobl wedi gwneud twp I brynu bethau fel, chi'n gwybod ni. Mae fath na le, chi'n gwybod, mae'n a fi. Wrth gwrs, un peth mae'r ardalyn yn enwog amdano yw
Ti fwy. Tres bon. A'n rhan fan hyn. Salut! Di hwn. Pam yn gweud bod eisiau bach o sebon, felly 8 ffranc, ond hwnna, 10 ffranc i'r bint, 80 cinog, sa'n talu pint y bar o sebon. Nawr, allan y fi trwy'r twllyn yn y wal. Mi fyna, hen dref Concarneau. Mas yn un, dref newydd Concarneau. A mae'n hawdd i brofi, mae hon yw'r dref newydd oherwydd tap. Ond sy'n fod hifed 2 ffrainc, felly bwra ni. Dra fan hyn, mae porthladd Concarneau a hon yw ail porthladd pysgota fwyaf Ffrainc. A reswm pan mae'n dywel ar y foment yw mae rhan fwyaf o gweithgaredd y porthladd yma yn digwydd rhwng 12 y nos a 5 o'r bore. Ond dwi ddim yn mynd i aros lan tan amser ni i ddangos i chi. Felly fyddech chi ddod lawr i weld eich hunan. Nes i gwrdd â lot o bobl diddorol dros ben yn Llydaw ac un o'r rhain oedd Michel Gwylon. Nawr mae wrthi'n canu anthem genedlaethol Llydaw. Yr un don y hen wlad fan hadau, ond gyda geiriau gwahanol wrth gwrs. Welech chi'n yr ail hanner gyda Maffia Mr Huws. Brud était un avaudré abbé trop drôle. Dispon crez a morel, de abré trop drôle. Ravezo di gabret va bro. O breis va bro, mega ma bro. Tranar a morel, namur nedro. Ravezo di gabret va bro. Iawn, mae Maffia bron o fo'n barod i fynd ar y llwyfan, felly ni'n meddwl gaethon ni gair bach dyn nhw cyn nhw fynd arno. Ffordd hyn, drynwch fi. Gwyn. Cefn Gwyn, sydd yn teimlo, ti'n oed? Mae hwn yn bad. Ti'n nerfus? Dwi'n chwarae flaen mwy o bobl, di. Ie, mae'n siomedig yna. Chydig. Dod o'r ffordd hyn. Ond dwi'n gwybod bod yna gwbl o bobl fel bwysig mas o'n ni goedd. Yn siŵr i chi dda, ie? Bwlwch chi. Na ddim carw ti. Iawn. Bwlwch chi, boes. Ŵyl. Iawn. Chi'n meddwl gobeith ydych chi ennill y gystadleuaeth yma? Dwi'n bo. Dwi'n licio cystadlaethau anyway. Dwi'n meddwl bod o yn ysbryd music a fath i to. So dim watch gen i os da ni ddim. Be ti'n meddwl o grwpi eraill ti wedi gweld heddi? Dwi wedi gweld un i ddau, o'n i'n meddwl bod yn gret. Da iawn. Mae'r safon yn uchel yna. Iawn, gadwedd am ti'n mwyni, fi'n gwybod ysu am fynd. Diolch ti. Bob lwc i ni. Diolch.
prochain, nous allons recommencer. Y flwyddyn nesaf rydyn ni'n bwriadu ail gynnal yr ŵyl gyda gwahoddiad eto i'r Cymru am ei bod nhw'n gosod esiampl dda drwy ddefnyddio'r Gymraeg i ddihongli y cynnion. Y mae llawer o grwpiau yn defnyddio'r Ffrangeg neu y Saesneg yn hytrach na'i mamiaeth. Mae hyn yn beth trist iawn yn ein golwg ni. Mae gan y Llydawyr y gallu i greu cyddoriaeth da iawn, a dwi'n credu bod os nhw ond yn defnyddio eu haith eu hunain, byddant yn elwa llawer mwy. Et s'ils employaient leur langue, je pense qu'ils gagneraient un plus. Dyna lle mae'r hogiau heno Be ddigwyddodd I blant Streic fawr 1900 Be ddigwyddodd I blant Streic fawr Hwyl fawr ar glwydd Penrhyn Hwyl fawr a ddi wrth eich gwelwyn Aeth chwys a gwaed ein pobol Draw I lenwi pocad estron Ddigwyddodd I blant Streic fawr 1900 Be ddigwyddodd I blant Streic fawr Dan ni'n dygmyd byw Efo'r halen ar y byw Dan ni'n dygmyd byw Gorfod sefyll Bien sûr, aujourd'hui, on a eu Meic Stevens, nous avons Maffia Mr Huws. Heddiw bu Meic Stevens a Maffia Mr Huws gyda ni, ac mi rydw I o'r farn bod na ddatblygiad mawr yn mynd I ddigwydd wrth bohodd grwpiau o Gymru yn gwlad. Rydyn ni'n awyddus iawn I grwpiau Cymraeg eraill I ddod draw bob blwyddyn i'r Ŵyl Roc yma. Mae croeso iddyn nhw ddod draw yn y gaeaf hefyd mwyn I bobl ein gwlad ei darganfod. Wedi dweud hynny, byswn ni'n gwerthfawrogi petai'r Cymru ei hunain yn cymeryd y cam I wahodd grwpiau Llydaweg draw, fel y byddwn y gyfnewid yn y ddau gyfeiriad. Aille dans les deux sens. Merci. Thank you. Diolch yn fawr. Neil! Helo! Gair fach gyflym. Da iawn, gret. Diolch. Diolch yn fawr, Gwyn. Da iawn I chi. Chi'n hapus o ffavorio chi? Na. Na? Na? I know. Ça va bod massa. Ydych chi'n mateb da? Ydych chi'n mateb da? Do. Gynulleidfa fodd yma? Do, dew ia, mae'r ddipyn, ia. Wy'n efo, ni'n gwybod ti'n ffilio o'r siarad Ffrangeg, Wel. Ni'n licio dy links ti'r o'n cynnion, yn dda iawn yn No, ymwneud. diolch yn fawr. Iawn, Klein link fi, lla. Pourquoi moi? Facebook, n'ch siarad. Ie, Facebook. Hei, da iawn, boys. Iawn, diolch yn fawr. Cynrych oli'r rhai wlad o ddade. O, bendigedig. Wel, a ffrif diolch. Gwyd e. Wel, nôl â ni i'r dre, de. A I chi'n cofio Jasper Carrot yn gweud bod pobl od wastod yn tynnu ato fe am ryw reswm? Wel, dwi'n gwybod yn iawn sy'n mae'n teimlo. Just drychwch chi ar hwn. Halo, ti'n siarad Cymraeg? O, na. Nini! Yna, Frau. Chanson? Ma, nous gedat. Ah, Gattegun Amma. Oh. C'est en breton, ça? Faut dire en breton. Non. Et si Evie, il n'y a qu'un seul. Attention mon cul. Derrière mon cul. Sgwneud fo hwnna, Wael. Gwyliwch yn. Drezen, c'est pas off der Zen, c'est Drezen, moi j'ai Drezen. Un Drezen. Merci. Ja. Nawr, ti'n ei bob Cymro sy'n Llydaw
ddod fan hyn. Oherwydd fan hyn gyda groeso arbennig gan Lydawyr go iawn. Fan hyn mae'r ensawn cyfarfod, sef mudiad cyfatebol i Gymdeithas yr Iaith yng Nghymru. A maen nhw'n bobl hyfryd, mae'n ei weid. Are, cewch chi nôl i'r llwyfan, dwi'n mewn. A cyfle i chi gyd weld band tramor gorau'r Ŵyl yn fy marn i. Dyma Ef. Un peth diddorol dros ben sy'n yn yr Ŵyl Roc, mae yw hwn, sef siop recordiau symudol. A'r boi sy'n tu ôl y siop yw Arthur Gweltas, a mae e digwydd fod fan hyn. Arthur, siwmai. O, siwmai. Sori dori ar draws ti. Da iawn, oce. Arthur, siwmai, helo. Sawl siop sydd dati? Mae siop i Cymper, siop gyntaf i Cymper, siop arall yn Brest hefyd. Siop llyfrau, a gwerthu recordiau hefyd. Recordiau Llydaweg ag hefyd recordiau Cymraeg. Sut ti'n cael dy recordiau Cymraeg? Gyda Davies Iwan i sain i Llanwnda, Gogledd Cymru, rwy'n fi'n trafelu gyda Brittany Ferries yn mynd dros y môr i Gogledd Cymru a prynu llawr i casetau all recordiau gyda Davies. Sut maen nhw'n gwerthu? Yn nhw'n gwerthu'n dda? Yn gwerthu'n dda, siwr. Mwy a mwy. Mae Meic Stevens enwog mawr yma nawr. Wedi canu llawr i weithiau yn Llydaw a enwog. Beth am recordiau roc? Ydyn nhw'n gwerthu? Recordiau roc gwerthu da iawn. Maffia, Edward H, bandiau. A beth arall. Caneuon gwerin hefyd. A corau. Good. Mae'n braf iawn i glywed. Diolch ti Arthur. Great. Nôl at Ef, bydd i gwir cystadleuaeth roc rhyngwladol a gynhaliwyd yn y Ffindir llynedd ac yn wir o'r Ffindir daw 2 o'r olodau. Y ddau arall o Lydaw. Mae'n gret. Mae'r pobl yn neis, mae'n gret, mae'n ffantastig. O'r cael amser da. O, dyma, y canlyniadau, y syniad. Gwrs, chi gyd eisiau gwybod y canlyniadau yn chi. Wel, dyma nhw, iawn. Helo? O, fi wedi cael pres am i ti.
y gwynt a gol yr med, cwmlen cwmpl law, coed yn disgyn ar y llaw, never sylwi. I try to be shepherd o'r cael, osgoi, eisiau bod mor lan. Yn y prynawn, lleiad yn llawn, lleiad goch yn ôl yr hael, adlewyrchu yn y dail, fel ffyr caneu. Oh yeah, mae bobl wedi mynd ymlaen, yn mynd i ffwrdd y blant y paith, mae'r galon yn tynnu bai droi. Ti'n eisiau pas mor cas o sgoi, ti'n eisiau bod mor ras. Siafad ma'r car o sgoi, ni eisiau fod mor law.